Xoliswa, ubusuka phi na izolo? Ndakubona uyimodorisila lapha eKhovu ndiqhaqhazela ngeplastiki. Suka ndabe nalaa nto yam ethumisa ndiwinele eveki phelileyo. Hayi Yiyo bo. ibindikhuphile. Eyiphi into nomfazi? Enye wethu. Enye mangaphi kanti manintsi kaloku eyiphi? Cacisa. Anintsi linomfazi. Lo utshatileyo onomfazi. He wena uyazenza izinto. Ndithini? Uthini ngalo omnye yena? Xela ngalowo mna. Hayi bo. Xela ngalo mna undirentela i-2000 ngenyanga. Yho, athi ogqiba umntana womntu andidive ngeyokutya. Hayi bo. Egqiba ondithengele i-Adidas nini nini wethu. He wena. Ke ngoku nditsho ngale ke ngoku indoda lena umfazi wayo uthini ngayo? Uthini ngalaa mfazi wabantu okhalayo imini nobusuku ke tsho mama? Ukhalela ba? Hayi bo ntombi. Ukhalela wena kaloku uzawukhalela indoda yakho uzawuthini? Nguwe kaloku ingxaki phaa emtshatweni wabo. Yhe wethu ntombazana, ndifuna ukuxelela yibona laa ndoda. Indenzela yonke into endiyifunayo, understand? So lundixelela yena nomfazi wakho, umfazi wakhe. Nguntombi lo ungayingeniyo. Andingeni. Egqithe nakuye ke. Ayonyani. Xela le mna bendidibene nayo izolo oku. Ibigqibo ndilungiselela ifowuni yam. Wena. Moshakele ifowuni yam. Ilungiswe nguba? Makhwapheni wam andizange zodlala mna apha eKapa. Hey, hayi ke ntombazana. Yazi kusemhlabeni apha ntombo. Hey, indlela ozophila ngayo le osixelele ngayo apha ebomini uzophila ngayo tsho mama. Hey, ayonyani. Ufuna wathi semhlabeni apha ntombazana. Uyalila laa mfazi phaa endlini. Iinyembezi zakhe aziweli phantsi. Hey, va ntombo. Uba uzawuphelela phi na le nto uyenzayo? Kutheni ungazami umsebenzi uphangele? Kanye kwenzeka ntoni ngawe? Awukwazi kwenza isivi ndikwenzele ke mhlawumbi ndikufakele kula madoda umane uwatshintshisa ngawo. Yebo. More than you want. I'm telling you. Yam right. Hello Chomi. Ndirayithi nam Chomi. Hayibo uphi na Chomi? Hayi na Chomi ndilapha esekuleni mani ndizobuka impahla oh ndinesiyali Chomi. Ndithi make ndikufowunele sana umfazi kaThabang ebelapha. Oh. Yho. Hayi kaloku Chomi eyoba ashiwe awungendawo wena. But it's not fair Chomi. Tyhini? Ewe, iyoba ashiwe kaloku. Wena ungendawo Chomi. Hayi suka mani. Hayi suka yoba ashiwe awungendawo kaloku. Hayi ndiwuncamile. Hayi suka. Shini. Ewe mfazi. Unjani? Philila konke njani wena ntombo? Ndiyaphila mama. Sisi torho. Ndiyacela andizanga kakubi andikudelanga. Ndiziswe indlala, ndilambile. Akho kutya phaa endlini. Umyeni wam akasathengi kutya mntasekhaya. Ndizocela ukutya nabantwana ndabahambisa ngenxa yaloo nto. Kunzima, bendikonqena kodwa ndilambile sisi. Ndizocela. Oh, ndiyayiva intlungu yakho mfazi. Ndiyayiva le nto ithethayo. Ndiza ke ndijonge phaa endlini ukuba ndizawufumana ntoni na ntombi. Yho, yintlungu ke le yakho ndikuxelele. Yazi intliziyo yam yavele yabuhlungu. Andayazi noba ndingathini. Kwavele kwaphela amandla namazwi ntombi. Yho, ungahlala endlini uzazi uba ulambile. Sikhona singabantu, singoomelwane. Yho mfazi, hayi bo, ungade ufe ngenxa yendlala sikhona. Ndiyacela sisi noba izintshwela noba ngamanzi aneswekile kundifane ndixhase nje ukumphefumlo. Kulungile mfazi, masingene apha endlini. Uyabazi abantu bade bathethe bakubona ukhala. Masingene apha endlini mfazi. Nanku umngqusho mfazi, nokumhlophe nje. Oh hayi ke mfazi, ubambise nje uxhathise mfazi. Ndiyayazi le ntlungu yakho kuyo, sendisuka kuyo ntongoku. Ngoku ke asoze ndikujaje tu, ndiyazi kakhulu le ntlungu utye. Ungoyiki nangelinye ixesha xa ufuna uphinde uze noba kunini na uzotya le nto ndiyityayo noba nditya amanzi neswekile mngaka. Oh, yawazi intlungu, intlungu zomhlaba. Oh, kubi ndixelewe kubuhlungu awungaphangeli. Oh, eh. Hayi andiyazi mfazi. Hayi andiyazi ntombi. Hayi kodwa ungastresi kakhulu uThixo ukhona. UThixo ukhona usijongile. Ukujongile nawe kunye nabo bantwana bakho basezilalini. Oh, bawo. Hayi, sakhula ngendlala mntase sizawufa. Yindlala siyayazi nathi bantase. Yho. Namhlanje ndizawuthi ndibe nawo namandla okwenza awashini. Hayi uzophinde ubuye naleyiti xa uve phaa ngoku. Ungoyiki anytime nangabani ixesha. Ubuye lihle. Loo nto ndityayo nawe uzayitya meza wam yini meza wam. Hayi bo mama, molo. Kuwe mntanam. Oh hayi ntombi ndiyiqhele kudala. Kuhle phofu kuwe mntanam. Hayi ke ndiyaphila. Mna mntanam sibanjwe zezifiva nala mathambo. Eh mani. Hayibo ukunyuse noba zizipinatshi kaloku. Akho ngxaki. Ewe ne. Oh ndiyayiqonda. Oh ungathetha ke. Kunento endifuneka sike siyithethe. Buya uze ekhaya kuba akusekho mendo apho. Nawe futhi mama. Hayi ayinoba nguwe kaloku sana. Ubufuna ndithini ke wena ntombam? Yintoni kanti ingxaki yenu nomtshato wam bethunana? Buya iza kubulala loo ndoda. Andizubuya, andizubuya. Bakutheni uzawukufela emanyaleni? Mama niyayazi uba ndiyathanda umyeni wam. Ikwanguwe kowowundixelela uba umtshato kuye mandinyamezele emtshatweni. Ngoku ufuna ndina ndigive apha emtshatweni wam. Ndizawubizwa ngoba ndiyintoni ke ngoku? Phambene wena. Mama torho ndiyacela. Ndiyacela torho ndicela vele nje siyeke nje. Uba ubundifonelele loo nto ungazihluphi nje ngokumosha i-airtime yakho ngoba leyo nto uthi ndiyenze andizuyenza. Iyo. Ndiyamthanda umyeni wam. Sala nihlukane nje nam bethuna.